Túsfhuaim le muintir bláthain. Éis go géir. Cad iad na túsfhuaimne a chluineann tús na focail seo? Roicéid, rothair, ras, robot. Tásnaíonn siad le leis an r. Ach ar na focail seo anois. Cad éon tús litir a aiceann tús na focail seo? Roicéid, rothair, ras, robot. Tásnaíonn siad le leis an litir R. Dean litir R an r. An féidir le an litir R a scríobh anois. Buin tríal. R, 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 R. Cad iad na rudaí a aiceann tús sa fóstar seo a thosaigh leis an litir R? Tá robot don, rothair, agus tá sé tíbhaistíad a roicéid. Níl cead agat dul ar do rothair sa roicéid ar sa an robot. Cad é seo? Lé an leabhar leat féin.